Anma de jòis, amors e chants e alegria de pòrt e cortesia, qu'al mond no a ricor ni malentia, qu'o mièl d'aiçò em tingués per benanants. Donc sai-ieu ben que mi dònte las claus de tots los bens qu'ieu atendi e espèr, e ren d'aiçò sens lieis no'm pusc aver. Sa grans valors e sos umil semblant, son gent parlar e sa bèla paria, m'an fèit onça e voler sa senhoria.